خالتي خواتاتي مساء الخير عليكم بونسوار تو الموند اهلا وسهلا في لايف دالجيري بارك مرحبا بكم جيسبر راكم مليح. انا ما رانيش مليح كيما كل يوم وما نقدرش نكون مليح في بلاد العوج. الانسان يشوف بلادو معوجه كاع بلادو في حاله مرنكه كاع التخلف الرشوات السرقات الكذب ليبوكريزي ما نقدروش نكونوا ملاح امبوسيبل من المستحيلات السبع والعشرة او 77 انه واحد يكون ملاح. مرحبا بكم يا جماعه في لايف دالجيري بارت اليوم pour de nouveaux dossiers. Aujourd'hui nous avons deux ou trois gros dossiers que nous allons aborder ensemble. C'est une journée qui a été riche en événements, l'actualité algérienne toujours très complexe. J'espère que تشوفوا فينا مليح, j'espère que تسمعوا فينا مليح. خونا يوسف يقول لنا بلي un problème. Je sais pas si vous avez un problème ou est-ce que vous arrivez à nous voir toujours. اهلا وسهلا في لايف d'Algérie Part. مرحبا بكم. اليوم on a quelques dossiers très importants que nous allons aborder ensemble. La journée تاع اليوم elle a été riche par quelques images choquantes, par des histoires méconnues, par des épisodes malheureusement que les Algériens ignorent, donc ils tombent facilement dans le piège de la manipulation médiatique. Et comme d'habitude, nous avons fait nos médiatisations, nous avons fait nos investigations, on vous a ramené des documents et sur Sonatrach, Petrogel, le marché des hydrocarbures, le marché de la distribution en gros et en détail des carburants, des dossiers importants, des millions de dollars qui sont en jeu, des entreprises publiques qui sont en train d'être instrumentalisées par des décideurs politiques pour régler leurs affaires personnelles au détriment de l'intérêt général. مرحبا بكم encore une fois يا جماعة. إذا راكم تشوفوا فينا مليح قولوا لنا. أهلا وسهلا encore une fois. هازوا الفلاون باش نبداو يا جماعة. إذا راكم واجدين إذا راكم قاعد تسمعوا فينا مليح. والله la journée تاع اليوم كانت سهلة. C'est une journée très difficile. Moi particulièrement j'étais très touché. Cette Algérie, cette nouvelle Algérie ne me plaît pas. Pour vous dire tout à fait sincère avec vous, je ne sais pas si vous partagez mon avis. La nouvelle Algérie qui est là, qui est en train de se dessiner sous nos yeux, est une Algérie complètement sinistre, complètement triste. Et je m'arrête bien sûr avec l'enterrement de Khou Yahya. Laïfa Yahya, Allah yahmou youssa alayhi al-khair. D'abord toutes nos condoléances à la famille Yahya. الناس بزاف ما يعرفوش شكون هذا لافوكا اللي خو يحيى لايفا يحيى. بزاف ما يعرفوهش ماشي معروف. وتشوف الناس عباكم حنا هنا ديفو الجيري الجيري ما يعرفوش. واحد حنا في الجزائر الجهل المقدس كما يقولنا محمد أركون الله يذكره بالخير. L'ignorance sacralisée, le grand islamologue, naturellement que très peu de personnes lisent Mohamed Arkoun. Quand on a cette ignorance sacralisée, ça veut dire qu'on ne fait pas l'effort d'apprendre, on ne fait pas l'effort d'essayer de comprendre, on ne fait pas l'effort de demander et de s'informer avant de juger. On est parti directement juger, on a confondu le frère de Yahya, il est comme Yahya. هذا الإنسان اللي مات الله يرحمه والله يا جماعة إنسان محامي بسيط يعني متربي. il n'a rien à voir le parcours تاعو, la pensée تاعو, son engagement, sa manière de vivre n'a absolument rien à voir مع خوه أحمد يحيى. C'est deux personnes complètement différentes. Donc قبل ما نهضروا على الأخ العايفة يحيى اللي مات الله يرحمه, j'aimerais faire un point quand même. Vous avez tous vu ces images choquantes. أنا شخصيا je les ai trouvées choquantes. Donc ces images ont été les images d'Ahmed Yahya dans un cimetière في Alger بلي منوت دايرين بيه واحد الكتيبة تاع قاعد الساحقة كأنهم ما على باليش. أنا ما فهمناش شكون غير هذيك الكتيبة تاع الساحقة ونغيبي تحكم هي درود كال يقتلوا لي فرنسي وكانوا هادو مصالح الأمن الجزائرية ما فهمناش واش راهم يديروا يعني كاع في دابور نورمالمون كو دي لو بروتوكول سانيتير. Parce que ces images sont choquantes, mais elles ont été interprétées selon plusieurs points de vue.
Il y en a qui ont interprété ces images comme étant l'humiliation que méritait Yahya et comme étant une justice divine à tous les dirigeants algériens ou à tous les caciques du régime algérien qui vont finir tous comme ça. يعني les gars تخلص عليهم مال تخلص عليهم بلي ملوت وداير بهم والناس يضحكوا عليهم. هذا c'est un point de vue. L'autre point de vue c'est que d'ailleurs ce premier point de vue je ne le comprends pas. أنا بول محمد يحيى وخلص راهو في الحبس. Donc نهضوا على داير Ahmed Yahya وعلاش غير Ahmed Yahya pourquoi juger uniquement Ahmed Yahya et pas les autres donc نحكوا point par point اليوم même إذا طولنا شوية يا جماعة nous avons une longue soirée mais nous allons essayer de comprendre point par point باش ما نقعدوش dans le populisme et dans le sensationnalisme. D'abord يا جماعة nous sommes en pleine épidémie du coronavirus Covid-19. Il y a un protocole sanitaire. Le protocole sanitaire واش يقول les enterrements tous les enterrements comme les autres manifestations publiques doivent se dérouler dans un cadre intime, au-delà de 10 personnes interdites, ou avec des gestes barrières, pour ne pas créer des foyers d'épidémie. L'Algérie est complètement dépassée par l'épidémie avec l'ampleur. Chaque jour, nous sommes en train de revivre, nous sommes en train de revenir au point zéro. Il y a une nouvelle augmentation vertigineuse et très dangereuse et alarmante des nouveaux cas contaminés. هذيك وشوفوا الارقام الرسميه من عند وزاره الصحه الجزائريه وارقام غير حقيقيه parce qu'on n'a pas de dépistage, on n'a pas des outils épidémiologiques, nous ne pouvons même pas mesurer l'ampleur réelle de l'épidémie. ما عليناش. اليوم normalement l'enterrement هذا si on appliquait réellement les règles sanitaires ما تكون فيه صحافه ما تكون فيه 50 ولا 500 جندار واش السيد هذا راح يهرب ولا راح يهرب هذا السيد 3 4 جندار معاه يروحوا يدير لونتيرمون وقاو على خير دخل الحبس تاعك ولا السيلوله تاعك والله يرحم الله يرحم الناس اللي ماتوا خلاص. Il y a eu une mise en scène macabre. On dirait un film d'horreur, on dirait un réalisateur qui est derrière qui était en train de jouir du malheur de Yahya. Ça devient du sadisme. D'abord انت جايب لي 500 ولا 400 جندار دايرين بيه وكاع هذا حكم في هذا. وما شفناش لي جوندارم avec les masques اغلبيتهم sans les masques les images ont été diffusées en plus ويحيى هكذا بلي منود وطبعوا فيه علاش je comprends pas علاش cette mise en scène qu'est-ce que ça veut dire quel est le message parce que là c'est pas innocent ces images là ما احنا ماناش دراري sur le plan politique ces images là ne sont pas innocentes. Pourquoi envoyer la presse à une Yahya n'est pas un personnage public un avocat عايش في الشعب وليد بالكور كان عايش نورمال جامي ما كان عنده منصب سياسي جامي ما كان ديبوتي ما كان عنده حل سو ني با اون بيرسوناليتي بوبليك. واش غرض الصحافه انا دوك انا صحفي شوفوا نيفو مازدا هادو هما نيفو مازدا هادو نيفو مازدا ولو يروحوا يديروا دي زونكيت على لا كوربسيون ولو يروحوا يديروا دي زونكيت يصوروا لي زوبيتو les mauvaises prises en charge des cas contaminés au Covid-19 les retards et les déficiences اللي عندنا في dépistage يخدموا des enquêtes يروحوا يصوروا فينا شوفوا النيفو هذاك صحافة العار عندك le niveau de la presse algérienne un niveau très bas هذه الأولى. Deuxièmement pourquoi cette mise en scène elle n'est pas innocente. تقرا في الفيسبوك بعض من الصحفيين يقول لك لا سيتي نورمال ويحيى كان عارف باللي يخرج بلي منوت وباللي نو ما كانش عارف بلي حيصورها ما عادش يجوزوها في لي تيليفزيون. Il y a des caméras professionnelles qui soient entourées par 500 gendarmes. Ça veut dire quoi? Ça veut dire qu'on a voulu humilier une personne. C'est une humiliation qui est programmée. Et cette humiliation, elle va servir quel intérêt? Elle n'est pas en train de servir l'intérêt du peuple algérien. Ça sert les intérêts de ceux qui étaient contre Yahya et de ceux avec lesquels Yahya avait un problème auparavant lorsque Yahya était au pouvoir. Donc l'idée de la mise en scène, c'était pas pour plaire aux Algériens. يعني نحب بعض الجزائريين يقول لك يا جماعه لا هذا سيتي بيان في بور humilier ليدير كانهم يخموا على الشعب الجزائري. هما راهم يرفدوا الحباس راهم معمرين بصحاب الحراك وبلاد الشعب كيفاش يروح يفت فينا تاع يحيى يخمم على الشعب. هم ما نكونوش متناقضين نرفعوا شويه المستوى ما نقعدوش ديما نيفو مازدا ولا تايات وكاسكيطات وخرطي نرفعوا شويه المستوى. هذه عمليه سياسيه c'est tout. Et là, c'est des anciens, c'est une logique de vengeance au sein du Sirail algérien. Et cette logique de vengeance n'a aucun, non seulement ça relève de la mauvaise éducation, en plus ça relève de l'incivisme.
Yani aujourd'hui, on aurait pu avoir des cas de contamination de Covid-19 à l'intérieur d'un regroupement massif, dans les gendarmes, etc. De insan يقرأ على تصوروا. Je suis contre Ouyahia, mais je ne touche pas à sa dignité. Il y a la dignité de l'être humain يا جماعة. أنا تروح تصور في إنسان خارج هكذاك هو يدفن في خوه, etc. Cette nouvelle Algérie n'a aucun sens. ما عندها حتى معنى هذه, ما عندها. Vous voulez vous se venger de Ouyahia pour. Et quand on fait le habs. Alors la question que je me pose, pour voir que celui qui a décidé de cette mise en scène, celui qui a décidé d'envoyer la presse, et qui a donné, qui a fait entourer ou là, qui a fait escorter Ouyahia par des dizaines de gendarmes. Ok, vous voulez qu'on filme, vous voulez de la transparence, il n'y a pas de problème. Alors vous n'avez pas filmé que Ouyahia في tribunal de Sidi Mohamed كان يرد للقاضي il était en train de répondre au juge كان يقول له كان رئيس الجمهورية عبد العزيز بوتفليقة على ما جبتوش. Pourquoi vous l'avez pas filmé? Les députés, tous les députés actuellement qui sont au pouvoir, il y en a qui sont au pouvoir, qui sont encore élus, qui sont encore au Parlement et qui ont leur mandat de député, ils ont tous voté dans la majorité écrasante pour les lois de finances qui donnaient les privilèges fiscaux et parafiscaux aux oligarques algériens. Ou qui étaient, tous les autres ministres qui étaient au niveau du Conseil national d'investissement, qui يدافع على روحه ويهضر يعني بأساليب سياسية ويمد لنا معلومات normalement الرأي العام يسمعها. Pourquoi vous n'avez pas filmé ces passages? Pourquoi vous n'avez pas voulu rendre la vérité publique? Dès que vous voulez filmer, vous voulez la transparence. Il ne faut pas que la transparence soit à double vitesse. احنا مادام بيا نشوف لا رياكسيون تاع لي ديريجون تاعنا كيقول لك بوتفليقه وراه. على تحاسبوني غير انا كنت وزير اول بوتفليقه دار قانون طبقت القانون اللي داروا رئيس الجمهوريه. كاين بالقانون هذا يقول باللي اللي يجوا دي زوندافير تبدلهم كاين دفتر شروط فيه تدخل دير الاوزين تاع طوموبيلات وتدي امتيازات اقتصاديه وغير ماليه وغير ماليه. وانا راني كوزير اول نحرص على قوانين الدوله. علاش ما صورتوهاش هذه؟ على بوكو فو لافي با فيلمي. دونك جماعه خلاص رانا نشوفوا هنايا on est en train de vouloir, on est toujours dans la logique du sacrifice du mouton, ce que moi j'appelle la logique du mouton sacrifié. يعني يحكموا كبش يذبحوه قدام الناس باش يقول لك الجزائر تبدلت. الجزائر ما تبدلتش، لا بوبلي ما تبدلتش. كاين غير احمد ويحيى راهم يجيبوها كل يوم تريبيونال. خوه وين مات؟ خوه مات لو البارح بلوتو البارح مات au moment وين خوه يعني il était en pleine audience في تريبيونال تاع سيدي محمد pour l'affaire تاع علي حداد. Il est mort plus exactement sur la route يعني في الطريق كي كان رايح كان يحدوه سبيطار n'a pas survécu مات. الله يرحمه ويوسع عليه الخير. ودوك نتكلموا على حكايه تاع خوه باسكو صاجنا ما يعرفوش حكايه تاع خوه باللي كاين بزاف ناس يخلطوا يقول لك خوه شحفم ينا ريان افوار خوه مع احمد ويحيى. ويحيى on l'a ramené pour tous les procès. On l'a convoqué en plus que Sellal. Ok, on a dit que Sellal et Ouyahia sont impliqués. D'ailleurs, nous n'avons même pas attendu que la justice algérienne pour confirmer qu'ils sont impliqués. Hna fi Algérie part avec nos moyens limités, nous avons prouvé depuis 2017 ou la 2016, nous avons donné toutes les preuves sur la fortune de la famille d'Ouyahia, la fortune de la famille Sellal, etc. Nous avons tout dit il y a plus de 4 ans de cela. À l'époque, les juges du tribunal de Sidi Mohamed n'avaient pas le courage de bouger, n'avaient pas le courage d'ouvrir une enquête. Donc là, c'est حتى كي جا الحراك والشعب الجزائري حررهم, il les a libérés pour maintenant ouvrir des enquêtes. On veut ouvrir des enquêtes. Mais pourquoi ces enquêtes s'arrêtent uniquement sur Ouyahia ou la Sellal? Nordine Bedoui, il était premier ministre. C'est pas Nordine Bedoui qui a donné une instruction qui est ministre de l'Intérieur, قالهم كاع البلديات الجزائرية تشروا طوموبيل على تحكوت, les fameuses Hyundai تاع تحكوت. ياك هو تعليمه رسميه وخرجناها وكاع خرجت كاع العالم الجزائري وداز في الفيسبوك ومكتوب مسيني فيها نوردين بدوي. Pourquoi Nordine Bedoui n'est pas pourquoi Bedoui n'est pas recherché, n'est pas appréhendé, n'est pas jugé? بالخادم عبد العزيز بالخادم يعني قبل ما أويحيى. سي فري كأويحيى كان وزير كان في الحكومه من 95 حتى 2019. Plusieurs fois ministre, plusieurs fois premier ministre, ministre de plusieurs départements, etc. Mais de 95 à 2019, il n'y avait pas qu'Ouyahia sur la scène politique. Il n'y avait pas qu'Ouyahia au sein du pouvoir algérien. والاخرين وراهم يعني قبل أويحيى يعني كانت الجيري كانت لا سويس. يعني كي أويحيى ما كانش بوست ما كانش في البوفوار الجيري كانت لا سويد. ما نكذبوش. عبد العزيز بالخادم. وعاش واحد يتكلم عليه. Pourquoi personne ne fait une enquête à l'hôtel
là où يبني فيه عبد العزيز بن خدام في شنوا في تيبازا قدام شنوا بلاج. Pourquoi personne ne parle? Pourquoi personne ne parle de Belkhadem lorsqu'il y a eu, à son époque, on a donné des gros marchés à Alstom pour les tramways? Pourquoi personne ne parle? علاش؟ غير ويحيى نزيدو نروحو بعيد ويحيى راهو في الحبس اليوم. حنا خرجنا لكم معلومه في الجيري بارت. ايمان هدى فرعون 5 سنين وهي وزيره لا مينيس دو لا بوست اي دي تيليكومونيكاسيون دي نوفيل تكنولوجي de 2015 à 2020 دارت كرحه في الدومين. Elle a écrasé. C'est à cause d'elle que l'Algérie n'a ni le paiement en ligne, ni le paiement mobile, ni l'autopénétration d'Internet s'est développé difficilement pendant son période. 5 ans. Il y a un mandat présidentiel. Oui, ministre. Les documents, احنا في Algérie Part, قسما نعمرو كاع لو ستوديو هذا. l'affaire تاع هواوي، l'affaire تاع الداتا سنتر مع une société de Hong Kong تاع الخضاريه. l'affaire du fonds universel تاع اللي سرقاتو باش بدلو الجيري تيليكوم. l'affaire تاع موبيليس، لي مارشي كان دوني وفخير كونينيف. on a tout donné avec les documents. وراهي هدى فرعون. هدى فرعون مازالها عايشه في كلوب ديبا. وراهي تخرج وحكينا لكم احنا اليوم دون ان ارتيكل تري كلير. راهي تخرج بسكودا اوكتافيا 2017. وزير دابور ما راهيش او بوفوار داروها اي اس تي ان يعني انترديكسيون دو كيتي تيريتوار ناسيونال. يعني encore sous enquête à la brigade de recherche de Bab Jdid. Elle a été convoquée à plusieurs reprises, minimum 2 fois, depuis qu'elle a été limogée le 4 janvier 2020. Mais malgré cela, malgré qu'elle est sous enquête et accusée ou la soupçonnée de corruption, elle habite encore Club des Pins. Bedraham Doula Jazaïria, parce que Club des Pins, c'est une résidence d'État qui appartient, qui a rattaché au Premier ministère, qui est financé par l'argent public. De deux, عندها Octavia Skoda Dorbeha 2017 qui appartient à Algérie Télécom. يعني كي خرجت وزيرة هذه بسرقت وندبت وكي خرجت الطوموبيل ما رضتهاش وتمشي بها نورمال. ساكنه في كلوب دي بان alors qu'elle a une villa, elle a acheté une villa في ولاد فايد ب 11 مليار en 2017. وهي تاخذ دور نورمال واحد ما يحوس عليها. وعلاش يحيى on le ramène dans tous les procès et madame هدى فرعون personne ne la recherche. ايا فهمون. حكينا على بدوي، حكينا على بالخادم، ولا ليست لي لونغ دي بيرسون كي سون با توشي. الزوغ باع كاع العاصمه، الزوغ الجي كاع باعها. il n'est pas en prison. واحد ما بادل به ما صوروه ما حوسوا عليه اكسيتيرا. راني صح ماني بالسيف باش طاح. جينيرال غالي بالخسير لا جوندارموري ناسيونال باع البلاد كاع وترفه وبناتو ميم با 25 ans 28 ans شارين دي زابارتمون في 16e arrondissement هنا في باري. pourquoi personne ne cherche après lui. وخلينا من جينيرال مقداد. هذا جينيرال مقداد باع 12 ابارتمون قبل ما يتنحى، قبل ما ينحيوه في لافيت على الكوكايين 12 ابارتمون باعهم اكسيتيرا. الفاسدين الفساد ما فيش غير يحيى ولا السلال، فيه ناس واد اخرين. معمره عائله الفساد في الجزائر راهي اكبر عائله في العالم. دونك اذا العداله الجزائريه نحاول سي اون فو جوجي اما نحاسبوهم كاع اما ما نحاسبوهمش. ما تمسخرش بيا، ما تجيبليش يحيى ولا سلال باسكو هما اللي كانوا معروفين بزاف. تذبحهم كباش يعني tu me les proposes comme des moutons de l'Aïd pour me faire taire et tu me dis on est en train de lutter contre la corruption alors que des ministres etc. Mais c'est Sidi Saïd, Abdelmajid Sidi Saïd قليل ولادو واش داروا لي زافير لي زابارتمون en France, des restaurants في Montparnasse, des contrats مع موبيليس اكسيتيرا اكسيتيرا. وعلاش ما نحوسوش على عبدالمجيد سيدي سعيد؟ حاكم لو جي تي قبل ما التسعينات ورواح. il était au pouvoir encore plus longtemps que Bouteflika. plus longtemps que Bouteflika. دونك شوفوا يا جماعه الحق العداله elle a une logique. ou la justice s'applique pour tout le monde ou elle ne s'applique pas. C'est aussi simple que ça يا جماعه. on n'est pas là pour distinguer entre le bon et le mauvais. La justice elle doit être transparente et équitable avec tout le monde. اليوم هادو كاع مسرحيات. الحاكم في يحيى كل يوم يحيى مطلع عينو من حراش سيدي محمد. سي بيان مي علاش ما طلعوش الاخرين؟ si on avait le même traitement pour tout le monde حنا on dirait oui je vais saluer, je vais dire voilà c'est vrai la justice algérienne est en train de faire son boulot. Ce n'est ni plus ni moins qu'une logique de bouc émissaire pour séparer les Algériens, pour les diviser, pour les occuper, pour amuser la galerie et pour divertir l'opinion publique. Ce n'est ni plus ni moins. Parce que là, je trouve les républicains qui ont fait cette l'Algérie, si on avait qu'un seul ou deux premiers ministres qui étaient pourris, on serait un grand pays. On ne serait pas en train maintenant dans le sous-développement de la nafé et la nanium. Mais je m'aime on n'est pas des idiots. Maintenant, la khou Yahya.
يا جماعه لازم تعرفوا مليح باللي يحيى وخوه ما يتهادروش دوبوي دي زاني. لازم تعرفوا باللي يحيى est originaire d'une région qui est pas loin de Tikjda, qui est dans la région, c'est le village de Bouadnan. Bouadnan dans la daïra de Bnini, pas loin de Tikjda, là où il y a notamment ce qu'on appelle la montagne la main des juifs. الناس اللي يعرفوا تيكجدا والناس اللي يعرفوا مليح لا ريجيون هادي يسمعوا بها مليح. ويحيى كي جاب باباهم، كي جاب لا فامي تاعو عاشوا في الجي في بلكول، باباهم كان يخدم في لاريستيا. لاريستيا كي لونسيان ايتوزا يعني الترونسبور اوربان تاع الكابيتال الجي. ويحيى دخل لينا، الى في لينا ليكول ناسيونال دادمينستراسيون تاع الجي. بون هذاك الوقت كانت باش تلاغمها لينا في السبعينات اكسيتيرا. خوه العيفه il est né l'IAFA plus exactement, il est né à Alger, il n'est pas né en Kabylie. Bon, إذا أحمد يحيى il a voulu faire l'ENA, خوه il a choisi plutôt de faire la faculté de droit de Ben Aknoun pour devenir avocat. Donc les deux chemins étaient complètement différents. نهار 77 après avoir terminé ses études à l'ENA, en 1977 au Boumediene à l'époque, à la présidence de la République, ils ont recruté Ahmed Yahya. Il a décroché son premier poste à la présidence de la République. خوه كان مازال ليسيان، كان يقرا في الليسي الإدريسي في شامونيف. لي دو ont étudié là-bas. خدم لي جروب، هم يعرفوا شامونيف مليح، ولاد ألجي وتعرفوا لي جروب تاع شامونيف الليسي الإدريسي. قرا فيه أحمد يحيى وقرا فيه خوه هذا المرحوم افوكا، قراو تما. من الأول il a choisi le côté du pouvoir. دخل في الرئاسه 1977 ودار لا كارير تاعو وجاب دار بي سي با لا بان دو روفير ليسبور دو يحيى كيفاش ولا من بعد حتى في التسعينات il a été fonctionnaire etc. بعد ذلك il a été diplomate, il a fait un peu de la diplomatie. خدم 1984 خدم في la direction de la mission permanente de l'Algérie aux Nations Unies. ومن بعد كان كو-ريبريزونطون دو l'Algérie بين 1988 1989 Conseil de sécurité des Nations Unies. يعني il a une expérience. من بعد دخل حكم الديبارتمون افريك تاع المينيستير des Affaires étrangères 1992. ومن بعد دخل في الحكومه. Vraiment il a commencé à faire de la politique intérieure à partir de août 1999 مع الجوفرنمون تاع رضا مالك وين كان سكرتير ديتا chargé des affaires arabes et africaines. ما عليناش هذا الباركور تاع يحيى سي با لا بان دو روفنير ولا شاف دو جوفرنمون في 95 و 31 ديسمبر مع وقت لامين زروال داروا chef du gouvernement etc. Ça c'est le parcours d'Ahmed Yahya. مي خوه العيفه ما عنده حتى علاقه مع السياسه. السيد قاعد يولد بالكور دار افوكا لاندي يظلوا يحلوا فيا ودار واحد خدم مع خوك il a refusé. Ils s'entend pas du tout avec son frère. ما كانوش كاع يتضاربوا، ما كانوش كاع يتفاهموا. داير كي مات باباهم الله يرحمه، يعني بابا يحيى كي مات الله يرحمه في ديبي دي زاني 2000 ils se sont séparés, ils se parlaient plus. ونهار كي يحيى quand il a décroché un poste ولا quand il a obtenu le logement تاعو في الموريتي قالوا لهم عيطوا لهم الدوله يا ودي روحوا تخدموا ما تسكنوش في بالكل ما تقعدوش كي يما هذه الشهاده لله لازم نقولوها يمات يحيى وخو يحيى ils ont refusé كاتيغوريكمون قال لك حنا ما نعيشوا في كلوب دي بان ما نعيشوا في موريتي ما عندنا حتى علاقه مع السيد هذايا هو الى شوازي سون كون حاب يولي يخدم في الحكومه حنا خاطينا. دونك قعدوا دي زاني في 2012 خو يحيى العيفه ويحيى il s'est même porté candidat d'un parti contre les Rwandais. يعني il était contre son frère, il était candidat في les élections législatives مع le parti national libre. il n'a jamais شوف لو كان جا واحد فريمون في الجزائر ويحيى حياته كاع في البوفوار لو كان جا هذا الانسان فاسد ولا كذا كان دار ملاير يعني شحن فيها كاميوات ودي زامبورتاتور ودار فيها دي سوسيتي وشرا فيها دي زابارتمون ليترونجي. Il n'a jamais rien fait de cela. Yani c'est vraiment, il a juste voulu se consacrer à son métier de droit qui est l'avocat, etc. Il n'a pas été un grand avocat, il a toujours vécu discrètement. عنده les convictions تاعو etc. ما جاو ليه قالوا له امباسادور ما حب، جاو ليه باش يشريوه ما حب، بروبوزاو له الدراهم تاع البلاد، بروبوزاو له بليزيور بوست من امباسادور من ديبوتي من سيناتور من قال لهم انا ما ندخلش ما نستعرفش مع انا ما نتفاهمش مع اخويا. الى مام في دي انترفونسيون ميدياتيك في الشروق وفي البلاد وين الى كريتيكي خوه يحيى
Il faut avoir le courage يا حبيبي. Il faut lui rendre hommage هذا المرحوم والله العظيم الله يحميه ويستر عليه الخير. الله يكثرنا من رجال كيما هذا. خوك في البوفوار. Tu t'opposes à ton propre frère. Tu veux pas t'enrichir alors que c'est ton frère. Tu résistes à la tentation. Tu résistes à la tentation de la corruption, de l'enrichissement. Tu restes avec ta mère dans un quartier populaire alors que ton frère était parmi les dirigeants les plus puissants du pays. Je ne connais pas beaucoup de gens qui ont été comme l'Aïfa ou Yahya. La vérité. شفنا العائله تاع الناس والاخرين فين جاب كاع لي زونسيان بريمي مينيستر وكاع لي زونسيان مي واش دي والي خو الوالد تلقى قاصر كان الولايه هذيك كاع كلاها شرا دي لوجمون il les a détournés etc. Donc il faut rendre à César ce qui appartient à César. الانسان هذا اللي مات الله يرحمه خرج راجل مع خوه وخوه كي دخل الحبس في جوان 2017 juin 2019 خرج راجل مع خوه. Il n'a pas voulu abandonner. Il n'a jamais voulu abandonner son frère. يعني ils se sont rapprochés يا جماعة au moment ما كانوش يتهضروا كاع. Ils se sont rapprochés au moment où أحمد ويحيى دخل الحبس. Au moment où il دخل الحبس يا جماعة ils se sont rapprochés. Et c'était et moi j'ai trouvé ça beau. الإنسان هذا ما حبش il y a les liens bien sûr les liens de sang. ما نتفاهمش مع خويا ما نتفاهمش معاه مي كيكون مازال يعني solidarité etc. يدخل الحبس ولا هو son propre avocat. ولا هو son propre avocat. Surtout que ce qu'on sait pas يا جماعة. Ce que Bouhia quand il est rentré en prison entre le 12 et le 13 juin 2019 وليدو لامين ويحيى كان ديجا هرب في دبي. لامين ويحيى كي ملياردير alors que خالو عمو plutôt l'avocat اللي مات الله يرحمه كان زوالي وعاش زوالي. هو كان ملياردير ديال لامين ويحيى دار دي سوسيتي في دبي والجيري لي ترونسفير. حنا درنا دي دوسي. العداله الجزائريه وين راكي؟ عداله العار عداله الرونجيرز فريمون لا هونت دو سو بيي. حنا ونا يكري سور لامين ويحيى لي بيلدينغ اللي كان عنده في باب حسن لي سوسيتي اللي كان دايرهم بور لو كوميرسياليزاسيون دي لوجيسيال اون تي لو مونوبول. Il avait le monopole du marché Kaspersky. Toutes les institutions, toutes les entreprises publiques, les institutions publiques باش يشروا الانتيفيروس كاسبيرسكي يجوزوا على لامين ويحيى. Il était leur représentant exclusif. يخدم يعني صغيرهم ما تدخلوش مع لامين ويحيى ما تجوش في البلاد. وليدو خلى باباه وراح في دبي. هذه الاولى. مرته هربت اسبانيا مع مرت وليدو ولادهم راحوا هاي هربه في اسبانيا. لقى غير خوه العايفه ويحيى اللي كان يجيب له الماكله للحبس. ويحيى لقى روحه يعني طاحت به ما لقى روحه ما لقاش ميم با شكون يجيب له الماكله للحبس. malgré ça خوه وقف مع راجل باسكو خوه انا pour moi cet avocat العايفه ويحيى الله يرحمه ويوسع عليه الخير mériterait un livre, mériterait qu'on lui rende hommage et qu'on le respecte. وعيب واش داروا في الجنازه تاعو. الانسان هذا لا علاقه له بالفساد. الانسان هذا ما قبلش بالفساد. الانسان هذا كانت عنده الشجاعه يقاوم خوه ويناقض خوه. Il faut avoir le courage de dire non à son frère qui était au pouvoir. ويحيى c'était pas n'importe qui يا جماعه. انا كنت في الجيري quand on écrivait sur ويحيى quand on le critiquait التليفون يتضارب etc. قبل الحراك هذاك الوقت ما كانش لوبوزيسيون. هذاك الناس هذاك الوقت في 2013 2014 2015 16 17 كانوا كاع مخبيين derrière les jupes de leur mère, derrière les jupons de leur maman. Ils étaient tous comme des lâches derrière leur clavier. Quand nous écrivions sur Yahya, la terre tremblait sous nos pieds, tellement il était puissant. Les appels téléphoniques, les convocations, les menaces, les harcèlements. Rabbi وصرفينا برك. Rabbi شاهد برك. Il a refusé d'accéder au pouvoir. Il a refusé les privilèges du pouvoir. Et ça, il est resté toujours populaire ou Belkour. N'a jamais voulu être le fils de Moriti. Donc, il faut rendre hommage à ce monsieur. وصرا اليوم في الجنازه تاع خو ويحيى تبهديله. هذه ماشي من قيم الجزائريين، ماشي من اخلاق الجزائريين. فهمتوا يا جماعه؟ ماشي من اخلاق الجزائريين. الجزائريين ما يديروش هكذا باش نتفاهموا مليح. لي زالجيريين حنا عندنا ثقافه، حنا متربيين والله التربيه وينها الرجله والشهامه تاع الجزائريين. هذه اللي ما فهمتهاش. وين راهي؟ وين كنا وين رانا يا جماعه؟ وين كنا وين رانا؟ ما كناش هكذا زمان يا جماعه. كانت الحرمه اون ريسبكتي il y avait un minimum vital.
Donc خلاص يا جماعه ولات une jungle. Il n'y a aucune différence بيناتنا وبين des pays pratiquement des barbares ou des pays de où on peut tuer les gens, on touche aux enfants, on touche à l'intimité des gens. Ça là, moi j'étais vraiment scandalisé, révolté. Je voulais absolument vous expliquer la différence. C'est un homme qui mérite le respect. C'est un homme qui mérite le respect. Alors respectons-le. Non, ما نخلطوش يا جماعة. ما نقولوش mais ils sont pas de ما نخلطوش برك et on respecte l'intimité des gens. Enfin, c'était l'histoire de Ouihye et de son frère et de leur parcours totalement extraordinaire et complètement étonnant. والله يرحمه ويوسع عليه الخير encore une fois. يا جماعة اليوم حنا جبنا لكم وثائق. نقولوا الصح نقولوا الفساد. الفساد اللي ماشي معروف. باسكو هما العدالة الجزائرية اليوم واش راهي دير؟ راهي تخدم على دي دوسي اللي حنا نعرفوهم اللي حنا كتبنا عليهم صافي 3 4 ans. يعني لا جوستيس الجيريان encore une fois n'a rien rapporté de nouveau. حنا واش تكلمنا على علمي تكلمنا على الحداد تكلمنا عليهم كاع. Par contre, nous avons devant nous une affaire. شوف حنا حكينا لكم السمانه اللي فاتت درنا ان دوسي sur l'affaire Petrogel. حكينا لكم قلنا لكم بلي هي انتربريز بريفي حكمها واحد اسمه حمزه قطاي هذا صاحب البي دي جي تاع سوناتراك توفيق حكا. هذه انتربريز بريفي في ليله ونهار لا على لي فونداتور تاعها لا علاقه لهم بالكاربورون لا علاقه لهم بالاندستري بتروليير ولا بلان كوميرس دي برودوي بارابيتروليي لا علاقه لهم بالسيكتور دي زيتروكاربور جينيرال. هذا اللي حاكم اليوم بتروجال كان جورناليست كان حاكم كان في القنوات كان ريداكتور ان شيف تاع قناه تلفزيونيه. هادو القنوات اللي شفتوهم اليوم يروحوا الجنازه يصوروا في الموت واليوم يروحوا يخموا على الحيين ويديروا لي زونكيت على بلادهم ويعاونوا بلادهم باش تخرج من الفساد وتخرج من التخلف الفكري والسياسي والاجتماعي والثقافي والاقتصادي. ما عليناش. حنا قلنا لكم باللي كان هذه لونتربريز بتروجال باللي في ليله ونهار ولات ان شيف دافير دو براتيكمون بلو دو 35 مليون دولار تشري على صناعه عندها ان اغريمون تاع ديستريبيوتور دو غرو دو كاربورون دو غرو. C'est-à-dire c'est une concurrente à Naftal. Sa société privée, dont les fondateurs et les gérants et les propriétaires n'ont absolument aucune connaissance du secteur des hydrocarbures. Ou là où عندهم depuis quelques années maintenant un agrément de distribution de carburant en gros, de vente en gros. يعني هما يبيعوا les stations d'essence تاع les détaillants تاع les privés. يعني c'est des concurrents à Naftal. يشروا على سوناتراك ويبيعوا les autres stations de service privées indépendants ولا les exploitants. زيد عندهم ان اغريمون هذا بتروجال سي لو سول اون الجيري حكيناها لكم في ليميسيون ديالنا اللي فاتت. il a un agrément وين يبيع لو غازوال ماريتيم اون دوفيز aux étrangers. يبيع الغازوال ماريتيم ويبيع الكيروزان. وهذا الاغريمون جابوه في 2019 جابوه له توفيق حكار. يا بيدي كان قبل ما يولي بي دي جي تاع سوناتراك اللي داه عند الوزير وزير الطاقه محمد اركان يسيني له لاغريمون هذا. يعني هذا الشاب الجزائري احنا ما عندناش بروبليم معاه من انتربريز الجيريان. حنا لي كاربورون اون لي امبورت اون دوفيز دو ليترونجي. تجي سوناتراك تبيع تعطيهم افيك دي لين دو كريدي يعني دي ديلي دو بايمون تري لارج. يعني ما يخلص بتروجال تدي لي كاربورون كي امبورتي على ليترونجي que ce soit du gasoil maritime ou du kérosène. وهذاك الغازوال ماريتيم تروح تبيعوه هي في عنابه وفي سكيكدا من بعد كي تبيعوه تروح تخلص سوناتراك. Alors que normalement c'est une activité qui revient à Sonatrach. Pourquoi je vais donner du carburant que j'importe en devise de l'étranger pour le revendre, pour le donner à un privé qui va me payer plus tard parce qu'il ne paye jamais à l'heure avec des délais de paiement. هذاك le privé بيعوا l'étranger في سكيكدا ولا في عنابه يدخل الدوفيز من بعد يجي يخلص لي هنايا بالدينار كيما يحب. ما صارتش في التاريخ. ما صارتش شركه تشري بالدوفيز اون ماتيير تعاود تمدها واحد بريفي بالدينار اللي هو يبيعها في الدوفيز يديه هو وهو يخلصها بالدينار. هذه ما صارتش. الوغ كو سي اون اكتيفيتي كي نورمالمون روفيان سوناتراك يا نافطال. يو انا اسبليكي قلنا باللي كيفاش توفيق حكا صاحبو هذا حمزه بيان سور قلناها لكم 100 خطره. هذا حمزه قطاي هذا c'est juste une marionnette. Derrière lui, il y a des généraux, derrière lui, il y a tout un réseau, ça implique le ministre de l'énergie, le PDG de Sonatrach,
des hauts gradés de l'armée, des hauts gradés des douanes, des hauts gradés de l'armée nationale et populaire qui ont pour, parce que le marché de la vente du gasoil maritime aux navires étrangers, ça représente 200 millions de dollars par an. Le marché de la distribution, en gros, du carburant représente plus d'1,5 milliard de dollars par an. Donc c'est énorme comme argent. C'est des enjeux financiers qui sont énormes. حنا اليوم يا جماعه هايليك وثيقه. شوفوا حنا قلنا لكم باللي بي دي جي تاع كي بتروجال حنا هضرنا عليه وراح كذبنا، قالنا باللي انا ما عنديش علاقه مع البي دي جي تاع سوناتراك وما عندناش علاقه مع نافطال. سمعوا مليح، في تكذيب الحق الالجيري بارت من عند شركه بتروجال السمانه اللي فاتت الاسبوع اللي فات، تقول فيه شركه بتروجال elle dit que nous n'avons pas de relation avec le PDG de Sonatrach. ما نسهروا معاه في البيرو تاعنا في بالمدرايس مع لونسيان كونديدا عبد العزيز كومون يسابيل تاع بارتي المستقبل اللي اوريجينال دو باتنا هو تانيك. ما عندنا سهرات معاه، ما عندنا بروبليم معاه، حنا ما عندناش علاقه مع نافطال. اون ريان في التكذيب تاعو قال لك ما عندي ني علاقه مع نافطال وعندي خدمتي ونخدم ريغلو. انايا تخدم ريغلو. Le PDG تاع لو 16 اسمعوا مليح، شوفوا مليح لا دات باسكو انا جو بارل افيك لي دوكيومون اونكور اون فوا، انا ما نهضرش بالخرطي. Le 16 juin dernier, le 16 juin dernier, le PDG de Naftal, le PDG de Sonatrach, s'est rendu discrètement, avec son chauffeur uniquement. Il est parti voir le PDG, le directeur général par intérim de Naftal. Actuellement, Naftal n'a un dirigeant ou un directeur général permanent. عندهم un directeur général par intérim واسمه كمال بن فريحة. هذا بن فريحة il est par intérim depuis le mois de février. من اللي حاوزوا بالقاسم حرشاوي qui était l'ancien protégé de Nordin Bedoui et qui était l'ancien PDG de Tassili Airlines واللي هو بدوي لا intervenu باش Sonatrach تحطوا في نافطال parce que c'est un ancien cadre de Naftal. Naftal n'a pas de PDG, n'a pas de directeur général permanent. عندها juste un directeur général par intérim. Le 16 juin, تلاقى معاه في البيرو تاعو de manière discrète. Le 17 juin, avec le document, le 17 juin, la direction générale de Naftal, avec comme Naftal, a ce qu'on appelle plusieurs directions. Parmi les directions, c'est la branche commercialisation, c'est la direction commerciale. Les حاكم la branche commerciale هذه un certain Nouri Mustafa. هذا نوري مصطفى وبالقاسم حرشاوي سمعوا مليح tous les deux les anciens responsables de Naftal مزوجين avec des يعني leurs femmes sont des parentes proches, sont pratiquement cousines de la famille Mihoubi. يعني بالقاسم حرشاوي ونور الدين ونوري مصطفى des hauts responsables de Naftal متزوجين مناسبين كانوا مناسبين عائلة عز الدين ميهوبي l'ancien ministre de la culture et l'ancien candidat aux élections présidentielles. وهما ils représentent le véritable clan qui gouverne Naftal مع بن فريحة. بن فريحة n'a pas été permanisé. وكي بتفهموا بالك il risque d'être permanisé d'ici même pas quelques jours, là même pas une semaine, vous allez savoir pourquoi. Le 17 juin, donc la branche commercialisation, la direction commerciale de la société Naftal تبعث une instruction اللي هاي اللي قدامي اللي حاطينها احنا في لو سيت تاع الجيري بارك وين تقول باللي elle demande à ses directeurs commerciaux تاع بسكرة تاع نابا تاع سطيف تاع الجي elle leur demande ceci, elle leur demande d'approvisionner en carburant 14 stations service تاع la société pétrogène. وهاي لك لا ليست تاع لي ستاسيون لي 14 ستاسيون سيرفيس قال لي ولايه خرجنا لكم من لي ليست. هاي لك لا ليست عندكم دي ستاسيون سيرفيس من تيمغاد من عين توتا من في بسكره في باتنا في بويره في سطيف وفي عنابه 14 ستاسيون سيرفيس. لي بتروجين ما بقاتش كيفاش تمد لهم ليسونس هادو لي ستاسيون سيرفيس تاعها سي سي بروبر ستاسيون سيرفيس ومكتوبه في الدوكيومون il faut procéder en urgence. En urgence, le mot urgence il est souligné en gras. Il faut procéder en urgence à l'approvisionnement en carburant de ces 14 stations de service. Où il dit que l'instruction a été décidée par le monsieur, le directeur général de Naftal, qui a ordonné l'approvisionnement de ces stations. Il y a le directeur général de Naftal, le lendemain de sa rencontre
avec le PDG de Sonatrach, les Tawfiq Hakkar, décide de approvisionner en toute urgence 14 stations de service à pétrogène dans les wilayas de l'est du pays, notamment à Nabastif ou Beskra ou Alger. Bon, Alger c'est un peu le centre, Alger et Bura c'est le centre. Toutes les autres stations de service à pétrogène, جايين في سطيف بسكرة وعنابة. هذا الأمر غير قانوني وعلاش؟ بتروجال يا جماعة ونفطال سي دي كونكورون منافسين. كونكورون بتروجال عنده لاغريمون تاع نفطال. بتروجال سي ان ديستريبيوتور اون غرو. نورمالمون لي ستاسيون سيرفيس تاوعو هو يمد لهم ليسونس والكاربيرون من عنده، باسكو هو يقدر يشري على سوناتراك. كي يشري على سوناتراك il va alimenter ou il va approvisionner ces stations service. Or, il n'a pas le droit de demander à Naftal de l'approvisionner lui, parce qu'ils sont concurrents. Là, ça s'appelle un indu avantage ou là un privilège illicite. Naftal ما تروحش تعاون المنافس تاعها. كاين منافسه تجاريه، كاين كونكورونس. كانه باش تفهموا مليح جيزي غدوه ان شاء الله عندها مشاكل، جي موبيليس تعاون لي زابوني تاع جيزي تمد لهم كريدي من عندها. قال جيزي راهي اون فايت ولا عندها مشاكل سيه ولا عندها مشاكل ماليه ولا ما صارها بروبليم، سي موبيليس qui recharge gratuitement les crédits des abonnés de Jay-Z. Ça peut pas se faire, ça n'a aucun sens. Il y a aucune entreprise qui va venir à l'aide ou là qui va secourir son concurrent direct. Nous sommes dans un marché concurrentiel. Le carburant تاع نفطال إما نفطال تبيعو لي بريفي الآخرين، إما تمدو elle va le fournir à ses propres stations de service qui ont le label de Naftal. Petrogel, il a ses propres stations de service وهو c'est un distributeur en gros. Normalement يشري على سوناتراك ويبيع. مي هو واش دار؟ كيما حنا كشفناهم والعلاقات الخطيرة اللي بين هذا لا سوسيتي بتروجيل وبين توفيق حكار تاع سوناتراك. Comme nous avons découvert les relations troublantes et illégales entre les deux, entre le PDG de Sonatrach et l'homme d'affaires et propriétaire de Petrogel, واش دار سوناتراك؟ PDG تاع سوناتراك راح عند كمال بن فريحه تاع نفطال وقال له انت تمد لهم الكاربيرون باش ما يجيش يشري عليا في سوناتراك، باش ما يقولوش بلي راني نعاون فيه. En échange de quoi, Kamal Ben Freha, s'il accepte d'aider notre ami, son ami, l'homme d'affaires et milliardaire propriétaire de Petrogel, il s'engage à le permaniser ou à protéger ses intérêts pour qu'il n'y ait pas de problème à Naftal pour lui et ses amis, les Houmab Qasim Harshawi ou Nouri Mustafa, le directeur commercial de Naftal. Il y a un arrangement mafieux. Un arrangement mafieux. Sauf que Sonatrach est une entreprise publique, elle fonctionne avec l'argent public. Naftal est une entreprise publique et filiale de Sonatrach. Les deux entreprises publiques sont censées préserver l'argent public. Elles sont censées utiliser l'argent public que leur donne l'État algérien pour gagner de l'argent, pour financer leur entreprise, pour développer leurs propres activités et garantir les salaires et le bien-être et l'épanouissement de leurs travailleurs. Elles n'ont pas pour mission d'utiliser leur propre fonds, leur propre financement ou leur propre matière première comme le carburant pour aller aider un concurrent privé qui a déjà une ligne de crédit de pratiquement 45 milliards de dinars مدوها récemment, c'est-à-dire l'équivalent de presque 40 millions d'euros, وزيد سوناتراك كان تبيع له ما كانش يخلصها في الوقت. كان بيناتهم بين سوناتراك وبتروجيل il y a des factures impayées qui dépassent les 50 millions d'euros. On est dans des chiffres astronomiques. Non seulement Sonatrach plus de 50 millions d'euros, non seulement des crédits bancaires de plus de 45 milliards de centimes, 45 milliards de dinars, c'est-à-dire l'équivalent de presque 40 millions d'euros, zid, et PDG de Sonatrach, il جيب له carburant من عند نفطال يمدهولو ليه بتروجيل باش يعاود له البيع الجزائري يبقى يعيش. Bien sûr, واش يقول لك في لا ليفريزون إما تخلصونا بشيك سيرتيفيي إما درنا bon de commande. Et c'est pas obligatoire de nous payer sur place. Mais tu n'as pas à lui vendre, mon ami. C'est complètement illégal. Jay-Z ما يبيعش الكريدي les utilisateurs تاع موبيليس و Jay-Z les antennes تاعو ما يمدهمش للموبيليس و les antennes تاع موبيليس ما تمدهمش لجيزي. سي كيما كوكاكولا مع حمود. كوكاكولا ما تمدش البرودوي تاعها باش تحطو في لي بوتاي تاع حمود، وحمود بوعلام ما يمدش لي برودوي تاعو باش يحطهم
في لي برودوي في لي بوتي تاع كوكاكولا. كل واحد وعنده لي كليون تاعو، كل واحد عنده المارشي تاعو. سا سابيل مي كوم سيت اون انتربريز بوبليك. حتى واحد ما يخمم مع الشركات العموميه، دراهم الدوله الجزائريه، دراهم الخدامين، دراهم الجزائريين. ما هذا يمد لهذا، هذا يستعمل في هذا، يدو في لي بريفيلاج ويمدو في الدراهم. Tout ça pour faire plaisir à une entreprise privée qui appartient à un jeune homme d'affaires, quelques associés, derrière lesquels se trouvent des généraux majors très puissants et qui sont en train de protéger le PDG de Sonatrach et le ministre de l'énergie et tout leur clan pour juste s'enrichir dans le secteur des hydrocarbures au détriment, encore une fois, de l'intérêt de l'État, de l'intérêt des Algériens et de l'intérêt de deux entreprises publiques. Naftal wahda ya jma'a, c'est pratiquement 30 000 employés. Sonatrach wahda, c'est pratiquement 200 000 employés. Donc نحي خبزة الخدامين، نحي ليسونس تاع الخدامين، نحي الخبزة تاع الخدامين تاع نافطا باش نبدا لواحد بريفي. نبيع لواحد كونكورون تاعي ان بري اون غرو، الوغ هو يقدر يشري اون غرو. علاش ما نبيعش ليسونس هذا ديريكتومون في الديتاي ونربح دراهم ونعيش بيه صحاب خدامين تاع نافطال، نكسر نافطال باش نرفاه ان بريفي كي مون كونكورون. سي سني با سي اون اسوسياسيون دو مالفيتور. انا بور موا جماعه اشرار، هادو جماعه اشرار. واش راهي تسنى العداله الجزائريه؟ العداله الجزائريه تيغلب ويحيى، يعني خلاص حكمنا ويحيى خلاص، مش كاع نحلوا كاع المواضيع الفساد خلاص. ولا جوندارميري واش راهي دير؟ لا جوندارميري راهم يبدو راهم يسكورتيو في ويحيى في التفينه، هذا واش يعرفوا يديروا لا جوندارميري تاعنا. ولا بوليس تاعنا واش دير؟ لا بوليس تاعنا ضربت في لي سيدرا، في لي بيتيت في دو 4 يرفدوهم يحطوهم في كانون بوليس. وخده كبيره. هنا جو بارل انا افيك بروف على بلو نقابل انا j'aimerais bien qu'on vienne d'Arab. Si on pouvait faire un tribunal international pour juger toutes les affaires de corruption, on نقابل صحاب النظام الجزائري s'ils ont le courage de venir de se présenter. Chose que j'en doute. Le secteur de l'énergie يا جماعه il est très malade. C'est la vache laitière de l'Algérie. البقره اللي انا عايشين بها في الجزائر قطاع الطاقه، ما عندناش بقره اخرى. C'est le seul secteur qui nous fait vivre. Qui nous fait vivre dans la mesure, c'est le secteur qui nous ramène 98% de nos recettes en devises. أما هذا les autres secteurs d'agriculture, le dinar est une monnaie de monopoly qui ne sert absolument rien. Qui n'a aucun impact sur la vie des Algériens. Secteur de l'énergie, راهو صاري حاجة. Avant de clôturer l'émission, حبيت نحكي لكم على واحد في المينيستير دو لينرجي. في المينيستير دو لينرجي شوفوا النيفو وين هبط. واحد يعيطولو داير روحو كولونيل وما عندناش ميم با لارمي. سمعوا مليحه والله يا جماعه، نورمالمون الحكايه تاع الكولونيل هذا نورمالمون يكتبوها في نتفليكس، يديروا عليها فايتون. الانسان هذا دبلومي سوسيولوجي، يعيطولو مراد خالدي. مراد خالدي مرتو كانت صحفيه في لو ان تي في، عندها علاقات في النظام، دبرت له خدمه في مينيستير دو لينرجي صافي كالكو زاني دو سلا. دخل مينيستير دو لينرجي عطاو له بوست دو سيكوريتي. كي دخل بوست دو سيكوريتي بدا يخرط على الناس، قال لهم انا شي كولونيل اجون في الدي ار اس ودرت الدي ار اس ودرت دي زوبيراسيون وعندي كراد كولونيل. هو سي ان فو كولونيل، لا علاقه بالمخابرات، قرا سوسيولوجي في الجي، ما عندوش علاقه كاع. بدا يخرط في العاده في وزاره الطاقه يامنوه في لي كابيني لي ديريكتور سونترو، ميم دي مينيس، ميم محمد اركاب هذا كان يامن فيه جوسكو جور و نو لافون دينونسي سور الجيري با فوتو على لابوي. سيد لا علاقه مع لي سيرفيس. كي صار الحراك مع الاول باش كان يهدر، كي صار الحراك وصاو المشاكل وصلت الفوضى في الجزائر بدا يقول لهم انا نعرف جنرال قايدي وانا ندير لي راه زعما يدير روحو بالتليفون. الو مون جينيرال دوك نبعث لك رابورا. الو مون جينيرال هاوليك الكادر هذاك، ويروح يشوف لي ديريكتور سونتر ويروح يشوف لي كليون لي سوسيتي اللي يجوا مينيستير ديال الانرجي يتمسخر بهم ويقول لهم انا نفري لكم الصوالح، انا عندي معارف مع القايدي. هما اللي كان مور قايدي جبد روحهم مع واسيني، قال لهم انا نعرف واسيني بوعزه، واسيني هو اللي يحميني وانا عندي نعرفو بيرسونيلمون اكسيتيرا. وما كيطيح واسيني راح جبد لهم اسم واحد اخر، دوكا باش هو يتكلم صافي عام. يعني لو ديلير، ايماجيني لو ديلير يا جماعه، لو ديلير. Un homme diplômé en sociologie, que sa femme lui a trouvé un boulot. يعني ce n'est même pas lui qui a pu trouver ce boulot. مرته مسكينه اللي صابت له خدمه. شوف هذاك العقليه تاع الرجله وين ولات. ان سامبل اجون سيكوريتي طلعوه في الكراد باسكو فوالا لونسيان سكرتير جينيرال دو مينيستير دينرجي فاطمه الزهراء شرفي يتفاهم معاها، طلعوه في الكراد عطاو له
شاف دو سيكوريتي تاع كاع المينيستير يخرط عليهم يدير لهم لا كوميدي داير روحو كولونيل هو لا علاقه بالكولونيل يكذب يدير روحو يعرف قايدي نهار يعرف وسيدي بوعزه واليوم واش راهو يدير قال لهم نعرف انا لو كولونيل هشام هذا الكولونيل هشام سي لو نوفو كولونيل كي سي لو نوفو باترون دو عنتر لا كازان عنتر في بن عكنون افون سيتي اليتي ديريجي بار الكولونيل ياسين هذا الكولونيل ياسين داوه الحبس في لافير تاع وسيدي بوعزه ابخي لو 14 فير لو 14 وسيدي بوعزه دخل الحبس لو 14 افريل ياسين دخل مع الكولونيل ياسين دخل معاه لو 15 افريل لو كولونيل ياسين سيتي لونسيان ريسبونسابل دي ار اس au niveau de l'aéroport international d'Alger جابوا وسيدي بوعزه حطوا في عنتر طاح وسيدي بوعزه داوه الحبس هو ثانيك معاه اليوم جانا اسمه الكولونيل هشام هذا الكولونيل هشام واش يدير هذا حبيبنا لو سوسيولوج لو فو كولونيل يقول لهم ما تقلقوش روحتكم الكولونيل هشام انا نعرفه صاحبي وزعما يدير واحد التليفون ويقول لهم هاوليك النيميرو تاعو يعيط له كولونيل انا معانا واش حضرات نبعث لك الدوسي هذا فريهولنا لونكيت هذا مسكين عنده مشكل فريهولي كوميدي فيلم والناس يامنوا فيه والوزير هذاك محمد اركب يشوف هذا الديليغ ان سبيكتاكل والله مسرحيه يا جماعه ولات البلاد هذه من هبه ودبه يولي كولونيل من هبه ودبه يدعى روحو جينيرال من هبه ودبه يدير في لي زافير ويتكلم باسم الدوله ويدير في لي زافير يا ودي فين ويجوا لي سوسيتي ايترونجير ثم عباك مينيستير دو لينيرجي هذا ماشي لا سوليداريتي فاميليال ولا ما على باليش مينيستير de la PME هذا سي المينيستير دو لينيرجي c'est-à-dire c'est la façade du pays c'est la première vitrine du pays c'est quelque chose de hyper stratégique c'est là où les compagnies étrangères où on a besoin des autorisations pour exporter pour importer tout se passe par là ويجوا يشوفوا هذا الكولونيل محمد مش من كولونيل فو كولونيل يهضر معاهم هو يقول لهم بلي نسكن في كلوب دي بان نسكن في السي ار اف هو كي الصباح العشيه يروح يسكن في دارو في شراكه شعبي نورمال لا علاقه ني مع لي سيرفيس ني مع والو dans un pays où un faux colonel fait n'importe quoi دار رايو حاكم لو مينيستير لو بلو استراتيجيك دو بيي مينيستير دو لينيرجي واش يجيك من البلاد ديك اللي صرا فيها التهريج هذا dans un pays où des entreprises publiques se cassent leurs propres intérêts sacrifient leurs propres intérêts commerciaux pour enrichir et sauver la peau à leurs concurrents privés pour permettre aux actionnaires aux associés de leurs entreprises aux associés ou aux partenaires ou aux propriétaires de ces entreprises privées de s'enrichir au détriment de ces entreprises publiques. Dans un pays où le PDG de Sonatrach يروح ديسكريتمون مع الشوفير تاعو يشوف البي تاع نافطار باش يشفريها صاحبو حمزه القتاي. Dans un pays où un journaliste arabophone كان خدام dans une chaîne de télévision ما عندها ني قيمه اعلاميه عالميه يولي عنده une entreprise كتجيب له في العام 35 مليون دولار voire plus وحاكم مارشي تاع 200 مليون دولار في العام. واش من ليسبوار يجيكم البلاد هذه؟ واش من ليسبوار؟ Au lieu de parler de ces vrais problèmes, on veut nous amuser, on veut nous faire des carnavals هكذا. يروح الحل دفينه، روح لهادي، صور يحيى، ابعث له 50 ولا 70 واحد من الساعقه ثم. ربي يهدي ما خلق، يا جماعه. Je vous remercie énormément. نشكركم بزاف. Merci beaucoup de nous avoir suivis. J'espère que استفدتوا معنا. J'espère que vous avez appris des choses. J'espère que vous ne tomberez pas dans la manipulation médiatique. J'espère que vous allez rester concentrés sur des choses essentielles pour l'avenir de notre pays. N'hésitez pas à nous envoyer vos questions, vos interrogations, nous faire part de vos remarques. مرحبا بكم. واش نقدروا نديروا سينو هذا واجب ديالنا. انا جو vous donne rendez-vous pour d'autres lives demain ان شاء الله. بقاو على خير.